RVA ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 24, a neu 42 pan 51 ciang ahi hi. Hih sungah i lungngai ding, i ngaihsut dingin ah Pasian i kammal ahi. Tua ahih ciangin bang hunin na Topa uh hong pai ding cih thei lo na hih manun pilvang un cih kammal ngaihsun khawm ni. Pilvangna le kiging tawntungna a thupina. Bang hangin ah pilvang dinga, bang hangin ah kiging khol tawntung ding i hi hiam? Bang hang hiam cihleh i Topa hong pai ding hun i theih loh hang ahi hi. A pilvang lo, a kiging lote pen leitung nuntakna bang hun ciang bei ding cih a ngaihsun lote ahi hi cih pen kimu hi. Tuni Lai Siangtho sungah hih a pilvang a kiging kholte pen a pil a citak nasempa na ci hi. Ahih leh a pil a citak nasempa i nuntak zia en le hang, a Topa i sawl bangin gamta a, a nasep khoppihte, midangte tungah itna a neih leh itna a lakpa ahi hi. Tua dan Topa i deihna tawh nungta a, mite tungah itna a lakte pen Lai Siangtho sungah mi hampha mahmah, thupha tampi ngah lai dingte a ci hi. A nihna, nasem hoih lopa cih ciang kua hiam? Pilvangna nei lo, a kiging khol lo. Ka Topa hong ciah hak ding, ka leitung pumpi le lungsim deih bang ka gamta lai ding hi cih ngaihsutna a neipa, ka hun tampi om lai cih a ngaihsutna tawh a nungtapa, mite tungah gamtat siatte bawla a gamtapa, khamthei guihthei, leitung si le sa deihgawhna le nek le dawnnate tawh a hun a beisak denpa. Tua dante in ah nakpi takin gimna na thuak ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen ahi hi. U le naute aw, hih i leitung nuntakna pen Pasian hong piak thupha hi cih pen nisim ngaihsut in nei ciat ni. I leitung nuntakna pen eite i ukna sungah om lo a, tua nuntakna hong pia pen, hong pia pan a deih hun hunin la kik thei hi cih phawk in nei den ni. Nuntakna hong pia Pasian i deihna tawh i leitung nuntakna i hunte i zat leh a hampha le thupha ngah mi i hi ding pan ding hi. Nuntakna hong pia Pasian i deihna bang hi lo a, eima mimal deihna ngaihsutna tawh i nuntak leh mi hampha le thupha ngah i hi kha kei ding hi. A pil a citak nasempa tawh kisai in ah John masa a lian 3 a neu 9-na ah Pasian i tate mawhna bawl lo uh hi na ci hi. Bang hang mawhna bawl lo hiam cih leh a Topa uh i deihnate a sepna uh tawh a hunte beisak a, mite tungah itna a lakna uh tawh a hunte beisak hi. Nasem hoih lopa tawh kisai in ah John masa a lian 3 a neu 10-na ah dawimangpa tate a manin gamta loin a mipihte, a kinaipihte, a it lo mite ahi hi na ci hi. U le naute aw, tuni ciang dong Pasian in hong itna hangin i nungta lai hi. Ahih leh hih banga hong it leh eima mahmah in um i cih i Pasian ading i hun i naite ni khat in nai bangzah i zang hiam? I pilna, i siamna, i thahatnate nuntakna hong piapa i deih bangin bangzah i zang khin hiam? I leitung nopsak nadingin i hun i naite bangzah vei ka zang khin hiam? Hih a tunga gel etkah le hang a pil a citak a pilvang a kiging tawntung nasempa maw, nasem hoih lopa maw, i hih le i hih lo kithei hi. Upna man neite kiging tawntungin upna man nei lote kiging loin ut bangbang a nungta uh hi cih pen eite in i thei hi. Ahih leh i hun bei ma, i nuntakna bei ma, i Topa hong pai kik ma in ah eite tuni ciang dong i kiging khak nai kei leh mawhna sung, leitung deihna sungah i kibual lai khak leh i hun op lai sung tengin ah kisik kikna tawh Topa zuan ni, mawhphel ni, Pasian tawh kilemkikna bawl ni, siangtho pumpite sang ni. Tua hi leh i kha adingin ah eite in lungmuanna hong om pan ding hi. Tua ahi hangin i Khristian nuntakna, i nisim nuntakna ah a pil a citak nasempa i suak nadingin Pasian i deihna tawh kituak a, i upna tawh kituak a, a gamtate, a nungtate i suak nadingin ah mimal khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.